Om Swayeria Board Committee ame ke padopon. Songwepen ki thordonji Beren Singh hi nomination alo jokpon erlo. Nizam Kari Bianglong Lakhai ni Amri constituency ke parlo Om Sawayang Kang along ADA batum board committee ke sengami along Mei Bhadra Amsila pen Kong Chun Mang Robertson Teran tumsi Mei Chepahin Pupon Bhadra Amsi pen Mei ke phalam the than pon si Ming Samchin pen Mei pachun pon Mang Swame long kadu kabe long Tokse polling station along Ami phula pen Kong Chun Mang tum dok anta Mei long chetong dun pen Mei RDP dan Om Sawai pen Bong Imrong Pi report Malong News Aji Amar Umswai area আজি প্ৰথমখন বৈঠক হ'ল আৰু প্ৰথমখন বৈঠকত আমি আমাৰ যিসকল বুথ কমিটি আছে আমাৰ উমছয় এৰিয়াত 7টা বুথ কমিটি আছে 7টা বুথ কমিটিকে আমি একত্ৰিত কৰিলোঁ 7টা বুথ কমিটিৰ আমাৰ বিষয়ববীয়াসকল আহি আৰু বিষয়ববীয়াসকল আহি আমি আজি আলোচনা কৰিলোঁ আমাৰ যিটো ৰণক্ষেত্ৰ আমৰি এই ৰণক্ষেত্ৰত আমি কেনেকৈ কৰি আমাৰ যিখিনি কৰিব লগা আমৰি ডেভেলপমেণ্ট ফ্ৰণ্টৰ যিখিনি কৰিব লগা কাম সেইখিনি কৰি যাবলৈ আমি আজি প্ৰস্তুত হ'লোঁ আৰু আমি আমাৰ প্ৰত্যাহ্বান যিকোনো পাৰ্টিয়ে হওক আমি কোনো পাৰ্টিক প্ৰত্যাহ্বান কৰিব যোৱা নাই কিন্তু আমি প্ৰত্যাহ্বান কৰিব কৈছোঁ যোৱা 20-25টা বছৰে যিখিনি আমাৰ অনুন্নত অৱস্থাত আমাৰ আমৰিখন থাকিল আমাৰ আমৰিৰ যিসকল লোক আছে জাতি বৰ্ণ ধৰ্ম নিৰ্বিশেষে যিসকল লোক আছে তেওঁলোকৰ পৰা তেওঁলোকক পৰিত্ৰাণ দিবৰ কাৰণে তেওঁলোকক আগুৱাই নিবৰ কাৰণে তেওঁলোকক এটা উন্নত আমৰি উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমৰি ডেভেলপমেণ্ট ফ্ৰণ্টৰ জন্ম হৈছে আৰু আমৰি ডেভেলপমেণ্ট ফ্ৰণ্টৰ এই যিখিনি সপোন আৰু যিখিনি আমাৰ বৰ্তমান যিখিনি আমাৰ ডেষ্টিনেশ্যন আমাৰ যিটো টাৰ্গেট সেইটো লৈ আমি আজি উমছয় এৰিয়াৰ এই বৈঠকখন হ'ল আৰু সেই বৈঠকত আমাৰ সকলো বুথ কমিটিৰ বিষয়ববীয়া উপস্থিত থকাৰ লগতে আমি আজিৰ পৰা উমছয় এৰিয়াত আমি কাম কৰিম আৰু আমাৰ যিসকল প্ৰতিদ্বন্দ্বী থাকিব তেওঁলোকক প্ৰতিহত কৰি আমি আমাৰ এই উমছয় এৰিয়াৰ কাৰণে আমৰি ৰাইজৰ কাৰণে এটা নতুন আমৰি উপহাৰ দিম এয়াই হ'ল আমাৰ আমৰি ডেভেলপমেণ্ট ফ্ৰণ্টৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য ধন্যবাদ Nizam Kari Bianglong Hamren along Aruni Phain ko Resier ni Beren Singh hi tamen Songwepen MSC ke thordonji aphan kilig along thordonji nomination alo jopontang Amren constituency along comment tu ni penta sarkar pena kerap ki pajir pontang ha ka bidera joksi nili thordonang kok lobutalam the chepaklang ko news desk report Malong News si nona phong ne Songwepen ki dun along hadi ni churupik lo ASDC atum phan alang le tum Amren constituency long candidate nang pipe dat pen la pen nili fan se full support nang pilo la so pase nili SSC man churu piglo la pen ke KSA tum hana ta nili churu athi nili songwe pase ke thur penak la pen nili ke claim ke dam amu putha ke lang tum ajir ding clip la theglong la pen nali tum sita me theglong nili rong lo towar web ta nili methang ta hudun det nili methang claim nun det lai hui kat ko theglong pasi pini SSC tum ta nili long ke hada ke tiket nang pidun det lo la pen nili fan se full support lo KSA tum ta do lo la pen ke bangia KSA tum ta do ulang nili fan la pen karbiang long KNC ta dolo lapen karbiang long ro intellectual tu masa menili phanang rap dunji pusi nili matha lapen nili ke dani bang lalo ke plang nai lapen ke nili kiduk nai lalo alang tum kajadani khadi alang tum ke ha hai kaman chewan paksi dak kempesi nili ke ESDC song KSA tum intellectual tum lapen nili methang pen kar jap pesala hai tum ke danji la silangoi la hello la mangke oh lalo alangli ke mane senior journalist lo alangli ke hangbadi ke claim bosami alangli ke jording olo la pen alangli tum alangli long ke cerap tum la pen alangli je nine nong amreng constituency long bangke alangli atok anu la pen inglong hawar penak amreng constituency bangke lapen lower dado sitame jasimet pera bangke upper mote la middle malom la bangsolom kasiksak rad atum ko anone akisung ke boy pinia ni anta alangli penang an amreng homostiar usame alangli jungjung men alangli penang an kerap
lapen sorkar phan aphong tuwar ke hengno pen cheng lok school ka we lapen hada gara tum ko an ma kisung ke boy bangke government han kedamtang kongres sorkar hule puno non BJP sorkar hule puno penang ana bangke alangli gopen han baklang piglo same pinia ni anta hadak non khiruni pen jiriken deng ha mukoilum labangso atowar ko alone ke wak alone ke hengno pinia ni anta ke chechak nang ke so keun e ko alone ke chiwan kisung laso aputhak pinia ni anta kedamtang government lapen non ke doba ma government same langle de lo lasi nilitum Karpilo Charlie Asong nilitum Jameson timo arohin penabangke alangli fansi police support don lo lapensi alangli ke hai ta ke hai lo lasi halada BJP pen dota hai Congress pen dota hai lapena kapre kupini APSLC dota hai sami nilitum ning je the bangke none phong bangke party langle pensi alangli ke claim ke dam pen alangli mesen alangli khe pharman longri hawar parmat khe pharman aduyo hoi pen cheng lok sami alangli ke claim chubaduk pik lasi none phong bangke nai nong amreng constituency pen bangke ake hai Biren Singh hi bangke niltum bangke non pen labang niltum media thengno pensi hai ad lo bosi niltum phanam kachini dun lapen niltum un an bangke chipaduk dun po alangli long lasi lapansi Lombajong konstituensi pen joni timung tiket kelong jog rat pen kangthum karni pon BJP hin pen MSC kili galong phan bang phu ingwai pon lo la solong Lombajong konstituensi pen joni timung tami tiket chepalong duna jog Lombajong ara tum kangthum karni padupon alang liphan labang so kili ka chepati dun jialong apuna chak ke chok matha pen tiket ki pi pon pot Dr Tiliram Ronghang Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma la pen BJP state la pen district galong ke theke ding klem bang ko bang phatum phan astami kachuru pipon dipu pen dharam singh rong pha report Malong News মই অনুভৱ কৰিছোঁ যে টিকেটটো পাই মই প্ৰথমতে ষ্টেট ৰাজ্যিক প্ৰাৰম্ভণি স্বায়ত্ত সেই পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সভাপতিক মই ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু ইয়াতে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এওঁলোকে মোক যুৱচাম হিচাপে যে কাম কৰিব পৰা শক্তি আৰু কাম কৰিব পৰা সমৰ্থ আছে বুলি মোক বাছনি কৰিছে সেইটো যিটো এওঁলোকে যিটো বিশ্বাস সেইটো মই বিশ্বাস কেতিয়াও নাভাঙিম আৰু মই ৰাইজৰ হকে কাম কৰি যাম আৰু ইয়াতে সদায় মানে উন্নতিৰ যিটো CM ছাৰে যিটো কাৰ্বি আংলং মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য যিটো বিচাৰিছে যে ডেভেলপমেণ্ট শান্তি সেইটোৰ লগতে মই সংগতি ৰাখি মই এইটোৰ লগতে আমি কৰি দেখাম যে কামটো কৰি দেখাম যে আমি কাৰ্বি আংলংখন মানে খালি অসমতে আবদ্ধ নাথাকি কাৰ্বি আংলঙত আবদ্ধ নাথাকি অসমত আবদ্ধ নাথাকি মানে গোটেই ভাৰতত যেতিয়া নাম কৰা যে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন মানে সদায় শান্তি সম্প্ৰীতি আৰু ডেভেলপমেণ্ট ফাষ্টেষ্ট ডেভেলপমেণ্ট মানে ডিষ্ট্ৰিক্ট সেইটোতো সপোন সেইটো হ'ব মই সদায় কৰি দেখাম আৰু ৰাইজৰ মানে সুখে বিপদে আপদে যিকোনো পৰিস্থিতিত মই থিয় হ'ম আৰু সেইটো যিটো সমস্যাবোৰ মইতো যিমান পাৰোঁ এজ এ মানৱ হিচাপে যিটো মোৰ কৰিবলগীয়া কামখিনি মই কৰি যাম আৰু যেতিয়ালৈকে মোৰ কিবা শক্তি আছে মই গোটেইখিনি যিমান পাৰোঁ মই সেই সমস্যাকেইটা সমাধান কৰিবলৈ মই চেষ্টা কৰি যাম Bokajon SDO Civil Hemalong UDFS APHL silapen NDA basong tumpe nomination alo kejok Aruni phain koi sirni ada porphai kri sirachiti ma porma lompen prekjam masong tum sonsi Surupothar MSC constituency pen Simeon Rongphar United Democratic Front of Surupothar Baburam Terang APHL silapen Avinash Ronghang Nilip Democratic Forum hin pen tami nomination alo jok pontang nomination alo jok det pen Surupothar MSC constituency arat Simeon Rongphar pan man peng pen kangthum karnia sai tami dengpo bangso kangthum karnia hu jasemet Simeon Rongphar long live Baburam Terang long live lapen Avinash Ronghang long live pu si alang litum han ke kroya ra tum pen ase ke thepen hang taram pon renti hanjang langsung menuju Gibson Rong Pi report Malong News. Nang le kopi asong kan. Dar homosti basi nang le gitu dong gadi. Pasal nang le feeling ada nang le hai mah. Hai. Rat nang le long do. Aja nang le hai dia lo pota nang le kopi pi lo kula baru putar homosti ban klaim konji pan nang le kecisi go mah. Bangun ini kita tang utama tan lo. Terus dia tu utama ladak suruh putar long untuk kavi Tulong kami, ring kami, kejenalang kami, tuar kami, layan tadi lipicun bayi, lagi development lo, lagi development bang, lagi ini talong po, jadi tunggu sorkar bang langsung si development ke duji lagi, jadi tunggu development langsung si paduji lapen ang pada menit tung aprek lah, hemprek ke kecesong, jadi tung just meter lalu lapen konsil election bang ini tang arona teng pipi donengi, ya ini tung kecesong pulo pe lagi kecesong utaring tanlaping lah ini tung kecesong, ini tung kemang. Kalau horo putar mesti ben non kita balai IM Jogosing tit
ahur akai hut mana alangli kan penangan kosong ke klaim kita bro alangli cek dalong ke klaim kita am tela ke rata tek long la ke development bang ave pin lo rata cukam amu bang la ke nil ke tek long la ke ave ola tuara da dong we pin lo ki juna lang ta lo pen rata development bang ave tek long kosong to hode প্রমাণপত্র দাখিল করেছে আঞ্চলিক দল APSLC দাখিল করেছে হয় আপনার ভবিষ্যৎ লক্ষ্যটো কি কি কয় মানে লক্ষ্য কাৰ্বি আংলং আমি ওঠৰটা আছিল আমি জিকাৰ পিছত আমি কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি ৰাইজে বহুত দিনৰ পৰা লং টাৰ্ম যিখিনি ডিমাণ্ড সেইটো মাৰ্কেট ডিমাণ্ডটো আমি ফুলফিল কৰিম আৰু নিশ্চয় হ'ব আমি United Democratic Front of Sarukar ate tihek pen UDFS pen pini limitum dar Surubuthara Farman Rada Farman mele company da nomination jogdal la pen pini la bangso nomination ke joglo pini lang ondung Surubuthara Rada pen ki pen chenglok service ar putuman same iso yang tum ondung siri amina jitom pen le phan hero jemen nang pidon pod ne ta semer lang to tharang ke koi ben ni Surubuthara Rada panchor party bola pen ini Surubuthara Farman ke hagina porhut tar japit khibje phansi ni ke kono la pen tar deng long ilang adun ke development dulo tema to ke teme Surubuthara long mang ke development nang lagya joko sinti dak lokal MSC lo balang hari bisa diom anpad meni kilo dak board chairman katam kadam kilo anpad BDC chairman dak resource na to gitu ke claim bangke an madak development akam rada farman ke claim ye kamar ke beres ko taxi le temple so United Democratic Front per mangke okay rada farman tum pachini lo pachin urji to war Surubuthara long pachin urji to war ke United Democratic Front of Sarukar hello lapen bang suri please se amunit tum arada tumile pan vote pension pan bahan nilip tengah la nilip Democratic Forum 25 number nilip consensus kini tentang nomination মানে ভোট পেন রঙলি হাই so hai ni to 5000 votes ni la pen kedam tang BJP to nilip ara tha ka chong thui ka pa chabai bangge rat thek tong ko suri tum bunche to hai bek rat chini lo ma phan se vote ki ni ma la pen kotak ko so party an support ni rat chini ba tum hai bek ko Certainly, nali tungi 24 plus akan event nali tungi election batu thep ka sok thake ofisi nali puli 24 plus pe election pa thu thei ko bang he di minute sabe just like it's a dialogue like mane dialogue ni je lo like alam chon mate ten awi mate itu ke talk dong sani ni tum koi but there is no return kali setami nali tunga along long me meeting long stand fancy wrong sar kali nali election batu thep 24 plus akan event oh kali ni tum chini lo the people nom ni tum sia part ma thale ni tum outside parliamentary ni tum ya se rat khan wrong sar ma ke mang kan dang lo khai ki sum khan pa jogon ji bulo te ni tum ha non te do bom sarkar do ta chini ro tenga si choget bulo te tum election of its ni finance tapi ni wrong rat tum phan ki dik dia tum phan chong thu ka pa chobai na kan wrong sar tum man peng chlong nang ji abang so alam di don't see claim that outside parliament ni tum ka chesong ni tum as a pressurized group chesong lo 6-7 years ni tum ne chesong pilo khai phan se chesong pilo ri phan se chesong pilo so tapi ni Karbi Anglong Autonomous Council ke ja tum BJP long do prong ai nang thega prong atum kini rada tum ka ching honang thega be da kini tum ning chakhang ni lo la pe ni tum ke top da be je ni tum election through the pulo sita there is no return le ke top ave la so jani ni tum kini election of lo ang lo ni tum khai la pe long re phan kam le nilip chot kali Karbi Anglong ang tang te ke so ke tena babina so han ni le election hasila Karbi khai dinga jam Tangre nilip along ke nilip constituency along ke Congress asok boi la pen BJP asok boi kang rai lok la sinai long na pok ron ji phan na chance tan tu mala hai tu kang rai non pe li lo chiklo yon thong prang man kang rai long le li lo ni tu ni arong pi gala sin tu we ta Congress sum phan ko kini lam du lo ni tu me non ni tu me Congress bo chole hala dak national party long kidu le wan ma na pen belek belek party break jam long party long kidu songjat do masali pini nilip Democratic Forum la ke nilip bisa jak kong hala dak ado be phasan ni tu welcome lo wang na claim ra pen na nilip ba kisu sivet acak tai pun pajok lah. Ini nilai farman kiti claim tau farman pendang lo, esok jangan tau farman lo ketek tang ini dia ke pas tang tau farman kado gawe. Lancot kali penangan nilai isu tu, kalau isu semua kali nilai warlo, non nilai bisa acak kong, hasil acak kong masih bahasa kan. Acak kado we pan kedam tang apa hut lapen non kedo bom penangan aleder sum alang tumpan nitum cuniri lapen wangon nitum ke welcome lo, yang dia kena kai kita.
BJP candidate sang pikadom terang pia phan kang thum karni numbering ko rahini Soropothar MSC constituency pen BJP ticket kachiwana candidate sang pikadom terang pia phan kang thum karni asai kedeng pon aruni phain ko rahini ni Soropothar mondol mohila morcha local committee BJYM la pen BJP klembang kubang pia tum do an chingrum si alira lon pen kang thum karni ajai me kedeng pon hanjang langsuban Rajiv Sonrong P report Malong News. Sochin constituency arat MSC candidate Hatsing Rong Harapan Karchu. MSC ke legal ong Sochin constituency BJP Farman Kacho Toidun Hatsing Rong Harapan Sochin constituency arat tum aning karong pen man ke do karipia poho pen Karchu pon. Nizang karipiang long number please Sochin constituency Farman Kacho Toidun pen rada pansai ke klem piponjia puthak tami than pachini pon lapen MSC jong sinang pahai det lote nizang karipiang long along tami kaching thora sayang deng do anta klem pon bu lapen kedang tangan ke madua candidate pusita difusi do vertiti lasar bang solam sitame anang di pen kaching bai padodun ku pusi pherang ke tum Karchu pon ahun dun amrai pen of taming ki report Malong ahok lo Bharatiya Janata Party non la bangsok karjang long termasuk sil kilik long ini pansi indak long bot di Sochin habar long bangsok ang hoi tempati vanil pansi Bharatiya Janata Party Assam Pradesh vanil pansi tiket napi kono la si pansi untuk nong nam kaca tangkup dak asama Minister Dr. Mansur di Sosoma Pantai Budget Kono lapen Bharatiya Janata Party Assam Pradesh Maipu Bhutas Kulita Antanya Raja Kono lapen Litum ning kacing kenai made kacing honai made karbeng long rat aning kedok nai litum dak karbeng long sian Dr. Mahang alang pantamini lini atong pensuri sudah kodam Budget Kono lapen litum ki horan simpe alang pantamini ni atong Budget Kono lapen itu cing dak litum jinong bajang so nade salut cing terang kata ini alam no itu me ang sudah ningkang sama kodam Budget lo lasi ahok lo Bharatiya Janata Party abang ke nilitum bangso party bang ke lake bang sia bang longri so pensi nilitum party la pensi di bang si nikang so party principal do lasi la so teng si nilitum dak nil pasame la bangso kiling lo Bharatiya Janata Party tum nilitum karo tumong si nil panang wat kono poten nilitum dak klaim poning abang ke do lo je nilitum opet rong robolong bang non nang sot mate litum do we nang litum mata chini je dak ti junalang lapen tuwa lapen ni lahoy lo ati lahoy yong si citang pacitang et theklo pote kadu we mane kisung de boyra tum same aning sami pusing ni mata kon lasi lahoy kapachun poni pasini mata lapen ahok litum kar biang long bang ke tok nang nata kapat pido ala so bang tame litum non obe ke minang litum kadu we ta litum abdi ti ponai je ka charlie yong si ave prote litum wan ma patang nang bang patang ande te litum min chat le puno lo bang tek beng ni lasi halo he long tame ni yong si rada tum an nang wai no prote halo he tame ni claim pi pon pok si do yang no chat kon lo lasi anchol Jenom dulu. Vespa belong arat company si kaninje do MEC bang serkep do lahai lo te diskusi betok mobile. Vespa belong district health long bang ke bang ni pan mak bang ujar ko. Ani kong dong ta kon kaninje tum to la sinang pen ko la solam si. ahok lo la bang ke pen claim ni pote me la pen claimun rondo je kadang long bang ke long di long bang het patalo same non dak council do lasi dak ba me tum dak executive committee lo mane la dak MEC la long protok ka pen long si ching waisa la pen chik koi lu lo te dak ba me ke do ji po alam ta do aprang ka la solam ni tum CM Dr. Ram no tame je lo je 6 man hadak kalau te 6 man ha diku lason alam ta do lasi la so padak tame ni yong si rara tum nang wai pen hai dunu pen ni la so tak ni tum madak ka executive ni mande ni tum so ka long ni je dun po je hamren mate bes kar bang long so ta la bang so bang ka ko Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 ham phang pharman klar da kabirta